much for ukusiblessa namhlanje. So how do you feel being the first lady of the show? Because zange sabanayo intombazana awukube siphethe amadoda apha. So how do you feel? Is the song like mic in? Yeah. So yeah. Wow. Let me start by saying in terms of ndazi wena okanye ngifumane ezibamawuze apha. I heard of you verse yakho from ku TikTok. You know, you posted a verse. Usilo kula verse. You were fighting with that verse and you were like what a great verse and then nobody. You know, and I recognize that I saw from there that uyakwazi uyenza lento ayenzayo lo sisa yenzayo. So great stuff ndasekhaya. So asiyeke for umuntu ongamaziyo uKD kubani uKD usuka uKD wenza ntoni? KD nguKiyabethu ne Kiyabethu ezona qabane. Okay From eGqeberha kwaZakhele eSays. Yeah. KD ukhulele eGqeberha nasePitoli. Yeah. waseGqeberha. Okay, yatswerisa uyakwazi ukuthi tsiba kanhlela. Yeah. So wenza ntoni ndasekhaya? What are you doing? Like you feel you're a rapper and here we speak about hip hop. Can you tell us more about you and hip hop? Wenza ntoni uya rapper uyabo because ngibuzile ungubani wenza ntoni nento. Okay, ya rapper. I'm a Student, okay? Yeah. So there's umculo man. Yeah. But mostly we turn hip hop. Yeah. So as a kid, as a KD, when did you start recognizing yourself? But no man, I can rap. Let me do this, you know. Okay. So do you know brother? Yeah. Becula like when hip hop is kakhulu. Yeah. Yabo then becula ke lesho mzali kwa bengenza imculo serious. To inspire hip hop now. Yabo. So ngoba man ndine voice ne. So ndifuna isebenzisa how about ngicela nise studio. Okay. So unaye studio and then ndafika kwabantu and then bone bathi ucela uvale talent yami. Ndenza ipiano. Yabo bathi ngayo ndiserious. Usale ngepiano qala Yeah, ngisebenzisa ivoice yeah. Yabo ngikazazi bana kwazi yenza le way. Yabo. And then because bona benza hip hop mos. Yeah. Man come in some style. Yabo. And then asenza and then there's a freestyle that he ends it in the wrong. Yeah. Extend the wrong ngaqala pha freestyle asibona okay bantu bayakhala ngaleshani so mangihlale kule nto ndiyenze. Sure. So nayenza la ndafikelela ke ngambikho. So I want to know, man. Let me take this right here. You are doing great in the second. So when was that time? The moment whereby you think, we are the way, but now you sing back. Wow, this is great. Maybe like for that moment you wrote a bar and then and when was that time you saw no man actually I could do this like manyanyani, you know? Dibhatalisa abantu dithini, you know, yonke lana. Okay, so ngela xesha bendi basele kakhulu ngomculo. Yeah. Yabo. And bendicela ba since abantu bekhala kakhulu, yabo, mandiyenze oko and then ndayenza abantu bafumana features ezininzi. After that, yeah. Yeah, andikazenze umculo wakho mna, yabo. Freestyle nje. Mabacela okay icela ukufest nento yabo. And then ndakhule ngemini ndaziwa ngabantu abaninzi yabo ngoba bachinje yabo bandibhatalise because kaloku italente yami futhi igqibele ndina and ngoku ngathi bayakusebenzisa for bona yeah so abantu mabesela bayithe selafumane way mandiyenze yeah so then ke ngowathatha lo route leyo wayenza loo nto leyo and ke ngoku kwathwani kowenu being a lady, you know, doing hip hop. As you know, hip hop is a stigma now. So, you know, how did your parents or the supporting environment,
responda njani after you been saying ndingu-rapper ngoku ngathini yonke loo nto? Okay, kuqala bengibhuda umuntu oyaziyo yedwa, abanye abantu bengayazi because bendikhulele endlini kakhulu yabo. Okay. So besiya estudio naye singatsho ngendlini uba Nge-studio. yeah, Okay. yabo. So then ndathi ndachaza ngimi uba no man ndiye estudio yabo, bendicele brother wam omnye hayi no mna ndizingoma yam bengazi ingoma yam yabo, abethrinisa ikasi uba yabo. Then bamane hip hop ke ngoku yabo, ndenza freestyle pha eTV bone. Then baqala apho okay ndabona nje uba unasakhono At least. So khange khibe isokolise bangabelieve buze uba yintoni uyenzayo into uyarapha wena zikhona into ezinjalo but baphele beyamkela. ne. Yeah. Wow, great stuff. Kodwa ke ngoku, in terms of you rapping, in terms of your sound, how would you describe your sound? Would you ubethe ezinjani wena? Sihlukile yabo, abantu abaninzi abasichani and nathi bangabacasela lithi uba okay Stefan safana sikabani yabo. Akho mntu sifana naye, Qala bathi si-unique. mujikoala but still I match bathi But people always do that. Bayathanda ukubona lento bayibonayo. Mhlawumbi ke mna awuthekize ubuntu wakho xa bebona umuntu ophambili. Although when uzazi uba andinguye, because I remember now back in the days, just because I'm funny okanye wathini, kusuke kucinjwe ndifuna ufana no-iFunny. okay. Whereas one day, hey, I didn't even try that, you know. So usatisfied back. Yabo. If I'm like fast, Okay. yabo, pitch slowly and the Yeah. pitch khawuleze so ndizobaleka futhi. Uleqa. Andike ndizibone eza flows zakho. So there's this thing endimamelayo apha ku-rap zakho. Uyasithanda isikasi. Because ndikhule ndidiscuss. Ne. Yabo, yeah. Ndiva kweza lines zanqondayo zasibetha wena. Yo, siyabona. Awe. So ngoku I want to play a song of yours, ne? Okay. Yeah. Can le ngoma ndizayidlala ithini? Zungayithi vu. Zungayithi Vu. Vu. Can you tell us more about the song? Uzungayithi vu ndambhala because ingoma yami yokuqala. Okay. Yeah, uzungayithi vu. Ingoma yami yokuqala. And phakathi uzungayithi ngiyaziveza uba ndingubani. Sure. Ba kule game wanzanga zodlala noPaul. Biza isikole lokaka yePaul. Ndisoja lenkosi mayinika ngacophi kangeni izulindi Ndithetha uba ziyoyikisa rhymes zakho. Sendigoyika ngoku after this bus. So okay, watresa into ezinjalo apha. When was iye yaphuma nini le ngoma? I think last year. Last year. Sure. Okay. Right about now sizawudlala uKD esithi ndasekayixolo KD esithi Zungayithi vu. Right about now on Global Gossip Flow. Oh my God, it's okay. Bendiqonda. Just a minute nje. So ke mntase, in terms of ndifuna udlala le ngoma yakho andiyazi indisokolisa nje. This is Global Gossip Flow with Mabuda Garuda on STKFM 91.5. Yeah, we're still live, give that assist on Global Gossip Flow with your boy Mabuda Garuda. This is Global Gossip Flow with Mabuda Garuda on STKFM 91.5.
Faka yelighter unayonelinga ukwazi nokucula kwedini uliyilo kaloku irap kumlisiko misike nebatshela ngendelezi se zingayitibu ikente futhi kuze qhuma izulu ike ndapheka isidudu kwamele kwaqhuma kweshu se ike nebatshela ngendelezi se zingayitibu ikente futhi kuze qhuma izulu ike ndapheka isidudu kwamele kwaqhuma kweshu se like umthetho uvela wiki awuyarepa mntasekhaya. Your bars are challenging. Right about now mntasekhaya, just before siye kwi-freestyle yethu. okay. In terms of KD, where do you see KD in the future? Why like uzibona uphi with this music, rap and everything yonke lonto leyo? Why ufuna uzibona uphi of level? Let's say you are successful again, walk about this thing. Where do you want to see yourself? So to the my king. Okay, Sibona like bone senza bone kahle yabo. Maybe ndihambe ndiye kwezinye indawo nezimculo nabanye abantu Countries, traveling. aba-popular. Yeah. Mhlawumbe Jozi, Cape Town, yeah, Pretoria. Yonke indawo. Obviously, yeah. Ilizwe lonke mntasekhaya. Mhm. So one day izakwenzeka mntasekhaya, one day. So anything that is coming from UKD that we can expect, let's say sooner, maybe it's a project, maybe it's a tune, I don't know. I was planning uyenza i-EP Ne? about the real KD. Yabo. Mhm. Ubani KD? Yeah. Kahle, yeah. So soon is coming. Can we expect it when, or afuna ubeka timeline kuyo yonke lonto leyo? Maybe ngo September. Okay, masithi by December uzabe soyidrophile qha. Yeah. Yeah. Right about now ke mntasekhaya asizudlala. We're gonna chase bars. You said you had a beat, ne? Yeah. Phela ujongile igama la beat. There's a mistake there lebanga. Oh, ndishilo kuwe thatha i-link. Yeah. So in terms of your bars, Gesana, how would you describe your bars? Would you say spice and chutney, every flavor from it? Pele. Pele! Hey! Dangerous! Okay, ke mntasekhaya. So, umculo wakho, maybe there is that kind, la bar i-one, okanye, la verse i-one, that always, ifika apha engqondweni yakho. Awunayo la bar uqonde. So like ifika manje le bar, mhlawumbe ithi da from your work. Ikhona. Ithini? Ithi. KD insizwa yase-India. Angeke uzangicisha because ndingogabadila. Wow, insizwa yase-India. Andiyinsizwa yase-India but ngokomculo insizwa yase-India. Okay, hayi ke u-Arshal Baghdadi. Ngicela uphinde uyivula ndiyava sepenik ya. Ngupaprika. Paprika igama lenkomo. Hayi. So like Okay, inantsika ngiyangistale. Kill it. On Royal Classic 4, it's your boy Mabuda the Luda. Intwana stronger, intwana enemasses and dog and feeling and dead and no KD. Let's prepare that mntasekhaya right about now. Freestyle Fondini for the day. Acho. Ibuzz zakhe. Are you ready? Mphulaphuli umamele kulo ndawo kuyo usisuza stropela. Right about now ngicela usitrophe lesi song. Yeah! KD! okay. Yeah. Blawa, bawugcwala izicaba nenamba esejowa nditule lidrata nditule izikhaxa simbambe zeqaqa njengekahla ndisela isavana ndibole netimes izimincene meister dala ndazabalaza sususuka apha emthatha uzondiphatha apha ekhaya bandibiza uphunquluka bendithethe xa ngene ziyaphila izidenge hayi mabanyeke bandibiza uchwepheshe xa lukhupha umculo kukhali izihlwela basoze bandele
enye baqhezi kukhuthuka isithende kuqabuka indlebe xa besithi asoze ndilenze kuphuma ihitsi kunyuka imbilini kuqabuka isipili ndiye laphoni izenza ishomi ishimne ntoni bese ndizibona bese ngadlala amatopi undibuze kubhobhi ndisuka from Tony to Joyce qale ndibulela inkosi ngwendezi iyelosi mandiqale ndididwe kuthiwa ndinamlilo ubilisa ingozi nigga you know that I'm dope of course in your breath I'm a nigga you know sorry they call me a goat sorry they call me a goat cause in your breath I'm a nigga you know same sithi mthunzwe nkukhu sitakamilanga educating Z-Power Palabora Namatata Zanzopata Zanzotaga Zogonwaba Ngenika Sifaki Drip everywhere and Hamba Konakele Kumeli Say Akoma Waza Funzaiza Fetunza Gaya So Funingauza Izotala Pula Namatata Is Spanish so Kanisigas Senge Fetuna Namino Highs and fucking Plago down on back Senge Fetuna Namino Highs Can't forget Mini Manikus of Taga Nika Ipas Manzino Kala Nigga, you know that I'm bold. Yeah! Ooh, and that was KT. KT! The system. You are fire flames. You are lava. You are magma. Iko sika kuhulu mani. Talutobelela piti pan. Talutobelela piti pan. Talutobelela piti. Yes, yes. I need that. Ndasekhaya, thank you very much for blessing us. So in terms of KT ke ngoku ufumane kanjani KT umculo wakhe? How can people listen to you? How can also they follow you in terms of your socials? Facebook Kia KT. Kia KT. And then go TikTok KT. Go Instagram KT3341. KT3341. Yeah, I'm gonna go SoundCloud, but go to Spotify, play inside. Yeah. Spotify KT. So soon, by September, we are waiting on that. When you do that, I want you to know that this is home for you. Whenever you drop something, please do send up. And also, if you feel like you wanna come and then give us information and then drop it and more, do so. And thank you very much. Any last words of Paula Uzicho? It may be to another artist, to the listeners, just beautiful words. Just beautiful words. Okay. Anything nice, it's just ibe motivating, influential, just last words. Okay. Okokuqala ndibulela ukuza apha nondipha ithuba lokuba abantu bekhona apha ndiziveze uba ndingubani ndichaze ebantwini uba ngubani uKD so that bakwazi undazi. Ndiyabulela for elo thuba. For ebantwini ndizawuthanda ukuthi akho nto yogqitha ukunyamezela okwenzayo kuzokwenzeka noba kwenzeke nina. Thank you very much, Ndasekhaya. I will say this, uyasebenza, you are a worker, and umsebenzi wakho Ndasekhaya uza kuvela as you keep on keeping. Thank you for blessing us with your beautiful music. Till next time, Ndasekhaya. And that was Umdaka Sisi Betunana Esipa. Beautiful. Don't you have an just last song, Siva and Ndasekhaya. And after this, we got the 2 interviews. Sino Empress Lava and also Utoya Umdaka Kasisi. We're gonna keep it. It is hot. It is packed as studio. Oh, Betunana. Right about now, Saivala Ngom. Eating Ngom Saivala Ngandasaka. Saivala Ngom ke KD Fondini. Wacho Ngom Mnandi. Yeah, it's still Global Gossip Flow with your boy Mabuda the Duda and Duana Strong, and the time is 10:49 Fondini. And after that, we continue with a show.